kuidas jäid mängu käiguga rahule? Alguses mängisime väga aktiivselt ja agressiivselt. Väga tasavägin oli, aga kuskil kolmande veerandi lõpupaiku andsime Erkmaale suure punkti vahe ja me ei suudnud tagasi tulla. Et niimoodi kaotasimegi selle mängu. Kuidas jäid rahule enda panusega täna? No üldiselt olin väga rahul endaga. Oleks võinud ka paremini teha. Üldse meeskonna mängus, mis läks täna hästi, mis läks halvasti? Halvasti? Me ei rääkinud kaitses üldse. Et keegi ei teanud, kui katted pandi ja keegi ei teanud, millal katted pandi. Ja... Aga hästi jooksime. Me saime kiirinõpest palju korve. Jõudsime vastases ettepoole ja olime paremas selles mõttes. Kuidas varasemalt Erkmaa klubiga on vastaseisud olnud? Enamus mänge me oleme kaotanud Erkmaale. Paar korda me oleme päris lähedal võitmisel tulnud, aga pole vist kordagi veel ära pannud neile. Kuidas hindad üldse tänavuse hooaja meeskonna võimalusi? Väga head on isegi. Hooaja alguses olime suhteliselt nõrgad. Me just, ma ei tea, meeskondlased ei mänginud hästi koos. Ja, võite tuli vähe alguses. Aga nüüd hakkas tulema, et meil on praegu enne seda mängu oli meil 4 võitu järjest. Aga millised pikemad ambitsioonid endal korvpallurina? Muidugi oleks, tahaksin mängida ülikoolis Ameerikas korvpalli. Ja sealt edasi, ma ei tea, NBA-s muidugi, see oleks unistus midagi. Või Euroliigasse või midagi sellest. Ja muidugi ka Eesti koondises mängida tulevikus.